Good evening. I am Prashant Behra, lecturer in English in Jalandhar College, Bharsuja, Balangir. Today we shall discuss of the first poem. The name of the first poem is Daffodils, written by William Wordsworth. I am just describing about daffodils. Daffodils is a bell-shaped golden yellow flower. Daffodils होउची बेल अर्थ होउची घंटी घंटी आकार घंटी को देखिले जेपरी डेफोडिल्स फूलर आकार भी ठीक से ही परी बट इट इज गोल्डन येलो कलर सुनेली हलदिया वर्णर एंड इट हैज ब्यूटीफुल फ्रेग्रेंस यह बहुत सुंदर सुगंध देई थाए दैट ब्लूम्स इन अर्ली स्प्रिंग बसंतर आगमन रे एही डैफोडिल्स फूलटी फुटे यूजुअली बाय द साइड ऑफ द लेक जहाँ की लेक अर्थ हो ह्रद ह्रदर निकट रे एही फूलटी फुटे नाउ आई एम going through the book the invitation English 1 page number 119 introducing the poet. William Wordsworth was born in the year 1770 and died in the year 1850. William Wordsworth 1770 मसीह रे जन्म ग्रहण करथिले एवं 1850 रे मृत्युवरण करथिले. He is one of the major poets of his time. तांको समय रे से जने विख्यात ख्यातिनामा कवि थिले. He was honored as England's poet laureate. तांकु इंग्लैंड पोएट लॉरेट रो सम्मान देथिले. He defined poetry as spontaneous overflow of powerful feelings. कवि को भाषा रे कवितार अर्थ कौन से कहउचंती जे पोएट्री and the spontaneous overflow of powerful feelings. Powerful feelings गोटे कवि दृढ़ भावना जेते बेले दृढ़ भावना एक्सेस हो जाए से सेते बेले कवितार रूप रे ताहाकु प्रकाश करंती and arising from emotions recollected in tranquility. Tranquility रो अर्थ होची भाव वेग जेते बेले जनकर भावना अधिक हो जाए से कविता माध्यम रे प्रकाश करे. He is a poet of nature and use common words to express his feelings. William Wordsworth तांकर कविता गुडी करे साधारण लोक व्यवहार करथुवा शब्द को व्यवहार करंती एवं ताकू तांकर भावना को प्रकाश करि थांती. Now I am going to discuss the first stanza of the poem Daffodils. I wandered lonely as a cloud that floats on high over vales and hills, when all at once I saw a crowd, a host of golden daffodils beside the lake beneath the trees. Here I refer to the poet. I wandered. Wandered means moved aimlessly. लक्ष्यहीन भाव रे बुलिवा. I wandered lonely as a cloud. Lonely एका एका बा एकुटिया कवि लक्ष्यहीन भाव रे बुलुथिले तेणु से कहा सहित तुलना कर क्लाउड. क्लाउड अर्थ होची बादल.
Why the poet compared himself as cloud? ଭସା ବାଦଲ ଯେପରି ଏକା ଏକା ଏକୁଟିଆ ଲକ୍ଷ୍ୟହୀନ ଭାବରେ ଆକାଶରେ ବୁଲେ, ଠିକ୍ ସେହିପରି କବି ଏକୁଟିଆ ହ୍ରଦ କୂଳରେ ବୁଲୁଛନ୍ତି। In the second line, the poet writes that floats on high over vales and hills. That here refer to the cloud. भसा बादल, से बादल that floats भासुची कोठारे हाई उच्चरे ओभर उपरे, हाईर अर्थ होची उच्चरे, ओभर बेले होची उपरे, हाई ओभर भैल्स एंड हिल्स। भैल्स रो होची मीनिंग होची उपत्यका, जागु भेलिज कहूचु, भेलिज, भैल्स, भेलिज एंड हिल्स बोले होची पहाड़। उपत्यका और पहाड़ उपरे बादल भासुची एकुटिया लक्ष्यहीन भावरे, कवि मध्य ठीक सेहीपरि बादल परी एकुटिया लक्ष्यहीन भावरे बुलुछंती। I wandered lowly as a cloud that floats on high over vales and hills. When all at once I saw a crowd. When all at once I saw a crowd. At once अर्थ होची एका थरके बा हठात से एकुटिया लक्ष्यहीन भावरे बुलुथिला समय से कौन देखिले? When all at once I saw a crowd. सर होची पास्ट फॉर्म, तार प्रेजेंट फॉर्म होची सी, देख से देखिबा, से देखिले कौन देखिले? क्राउड। हियर क्राउड मीन्स अनेक गुड़िए। कौन अनेक गुड़िए देखिले? एठी जनगहली नुह, क्राउड अर्थ होची जनगहली, एठी जनगहली नुह, से एठारे होची अनेक गुड़िए। कौन देखिले? ए होस्ट ऑफ गोल्डन डेफोडिल्स। होस्ट अर्थ होची लार्ज नंबर ऑफ, अनेक गुड़िए, होस्ट ऑफ गोल्डन डेफोडिल्स। सुनेली रंगर डेफोडिल्स फूल गुड़ाक से देखिले। Where did the poet see the daffodils? क्यों जाए देखिले? Beside the lake, beneath the trees. Beside the lake अर्थ होची by the side of the lake. Lake अर्थ होची ह्रद, ह्रदर निकटरे देखिले। And beneath the trees, beneath अर्थ होची under, under बेले होची तळे। कहाँ तळे देखिले? गछ गुड़िक तळे एवं ह्रदर निकटरे डैफोडिल्स फूल गुड़िक से देखिले। सेठारे सामने कौन करथिले? व्हाट वर दे डूइंग? दे वर फ्लटरिंग एंड डांसिंग इन द ब्रिज। फ्लटरिंग एंड डांसिंग इन द ब्रिज। फ्लटरिंग अर्थ होइछे दोहलिबा, एपटे सपटे हेबा। डांसिंग नृत्य करथिले, नाचुथिले। इन द ब्रिज, ब्रिज पर होइछे मृदु पवन। जेतेले मृदु पवन होतुला सेते डैफोडिल्स फूल गुड़ाक दोहली दोहली नाचु थिले। आउ थरे मु एई स्टांजा को डिस्क्राइब करूची। once again I am describing the first stanza. I wandered lonely as a cloud that floats on high over vales and hills. When all at once I saw a crowd, a host of golden daffodils beside the lake, beneath the trees, fluttering and dancing in the breeze. जेते बेले कवि लक्ष्यहीन भावरे एकुटिया बुलुथिले, से निजे तांकु गोटे भसा बादल सहित तुलना करुछंती। कारण भसा बादल लक्ष्यहीन भावरे उपत्यका और पहाड़ उपरे घूरी बुलु थाए, ठीक सेहीपरि ह्रदर निकटरे बा कूलरे कवि लक्ष्यहीन भावरे बुलुछंती। जेतेबेले से बुलुछंती, से बुलिला समय कौन देखिले? ए लार्ज नंबर ऑफ गोल्डन डेफोडिल्स। अनेक गुड़े सुनेली रंगर डेफोडिल्स फूल गुड़िक देखिले। सेठारे से माने कौन करुथिले? से केउठारे थिले? से डेफोडिल्स फूल गुड़िक ह्रदर निकटरे थिले ओ गछ तले थिले।
सेठारे से माने कोन करूथिले फ्लटरिंग एंड डांसिंग इन द ब्रिज मृदु पवन रे से माने दोहलुथिले ओ नाचुथिले so here the poet has compared himself to a solitary cloud because just like a cloud floats over hills and valleys he was traveling aimlessly alone in the English countryside. Each stanza has a rhyme scheme. In the first stanza, the rhyme scheme is the A, B, A, B, C, C. The rhyme scheme is the A, B, C, C. So, we next discuss to the second stanza. Continuous as the stars that shine and twinkle on the Milky Way along the margin of a bay. Continuous as the stars that shine. Continuous अर्थ होची अविरत सदाबेले सबुबेले. Continue as the stars that shine. स्टार तारा गुड़िक कौन करुथांती चकचक करुथांती. साइन अर्थ होची चकचक करिबा. तारा गुड़िक कोठारे चकचक करुथांती एंड ट्विंकल ऑन द मिल्की वे. आकाशरे महाकाशरे मिंजी मिंजी तारा गुड़िक मिंजी मिंजी आलोक करुथांती. तारा गुड़िक मिंजी मिंजी आलोक करुथांती. They stretched in never ending line. Here they refer to the daffodils. The daffodils flower stretched लंबी जाइछि. स्ट्रेच अर्थ होछि लंबी जीवा बा विस्तारित हो जाइछि. दे स्ट्रेच इन नेवर एंडिंग लाइन. एते मात्रा रे विस्तारित हो जाइछि जे केबे भी शेष होई नथिबो बा सीमाहीन भाव रे डैफोडिल्स फूल गुड़िक विस्तारित हो जाइछि. दे स्ट्रेच्ड इन नेवर एंडिंग लाइन along the margin of a bay. along the margin of a bay. margin रो अर्थ होछि ह्रदर दुई कूल रे दुई साइड रे डैफोडिल्स फूल गुड़िक अछि. अर्जेंट मार्जिन ऑफ ए बे. बे रो अर्थ होछि सागर बट हियर बे रिफर टू लेक पा ह्रद. ह्रदर कूल रे डैफोडिल्स फूल गुड़िक लंबी जाइछि. 10,000 saw I at a glance. कवि भाव विहल होई हठात देखिला मात्रे से कहउछन्ति जे सते जेपरि गणि देइछन्ति जेउटा कि 10,000 डैफोडिल्स फूल अछि. The poet emotionally says 10,000 saw I at a glance. At a glance रहुछि चाहनी. एका थरके देखिले at a glance तांको चाहनी रे एका थरके से देखिले जे 10,000 डैफोडिल्स फूल अछि. tossing their heads in sprightly dance. tossing their heads तांकर मुंड दोहलाउछन्ति हलाउछन्ति. जेतेबेले मुंड हलाउछन्ति कवि ताकू डैफोडिल्स फूल नाचुछन्ति बोली किरी से भाबुछन्ति. एवं जणे नर्तकी जेतेबेले नाचे मुंड हले हले हाथ गोड़े हले हले जेते जीवंत भलिया लागे. जणे नर्तकींकर नृत्य को जेतेबेले दर्शक माने देखन्ति ठीक सेहिपरि डैफोडिल्स फूल गुड़ाक दोहलुछन्ति एवं नाचुछन्ति. सेतिपई कवि डैफोडिल्स फूल को स्प्राइटली डांस बोली कहउछन्ति. स्प्राइटली बोलछि लाइवली बा जीवंत. तांकु जीवंत भलिया लागुछि. नेक्स्ट स्टांजा. The waves
beside them danced the waves. waves ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଢେଉ। ଢେଉ ଗୁଡ଼ିକ beside them dance, ତାଙ୍କ ନିକଟରେ, beside ଅର୍ଥ ନିକଟରେ ଢେଉ ଗୁଡ଼ାକ ମଧ୍ୟ ନାଚୁଛନ୍ତି। both are playing in air, daffodils also, waves also, both are playing in the air. The waves beside them danced, but they outdid the sparkling waves in glee. ताकू जेते बेले outdid ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଅତିକ୍ରମ କରିଗଲେ, sparkling waves ଉଜ୍ଜଳ ଢେଉ ତାଙ୍କୁ ସେତେବେଳେ ଆନନ୍ଦ ଅନୁଭବ କରୁଛନ୍ତି, ତାଙ୍କୁ ଆନନ୍ଦ ଲାଗୁଛି, କବିଙ୍କୁ ଆନନ୍ଦ ଲାଗୁଛି। sparkling waves in glee. A poet could not but be gay. ଗୋଟେ କବି ହିସାବରେ ସେ ଖୁସି ଅନୁଭବ କରୁଛନ୍ତି। in such a jocund company, ସେହି ଡ୍ୟାଫୋଡିଲ୍ସ ଫୁଲର ଆନନ୍ଦମୟ ଉପସ୍ଥିତିରେ କବିଙ୍କୁ ବହୁତ ଖୁସି ଲାଗୁଛି। the poet enjoyed the daffodils and the waves, but the daffodils flower is more charming, more attractive for the poet. He feels more happy in the daffodils flowers. I gazed and gazed, but little thought what wealth the show to me had brought. I gazed, gazed ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଏକ ଲୟରେ ଚାହିଁବା। look fixedly, ସେ ଏକ ଲୟରେ ଚାହୁଁଛନ୍ତି। ଯେତେବେଳେ ସେ ଏକ ଲୟରେ ଚାହୁଁଛନ୍ତି, what wealth the show to me had brought. what wealth, ତାଙ୍କୁ କୌଣସି ଅପୂର୍ବ ଧନରତ୍ନ ସନ୍ତୁଷ୍ଟ କରିପାରିବ ନାହିଁ ବା ମନକୁ ମୁଗ୍ଧ କରିପାରିବ ନାହିଁ, ଯେପରି ଡେଫୋଡିଲ୍ସର ଦୃଶ୍ୟ ମନକୁ ବା ହୃଦୟକୁ ଜିତି ପାରିବ। ସେଥିପାଇଁ ସେ କବି କହୁଛନ୍ତି, I gazed and gazed, but little thought what well the show to me had brought. ଯେତେବେଳେ କବି ଏକ ଲୟରେ ଚାହୁଁଛନ୍ତି, ସେତେବେଳେ ସେ ଡେଫୋଡିଲ୍ସ ଫୁଲକୁ ତାଙ୍କର ବେଶୀ ମନେ ପଡୁଛି। the waves were dancing, the daffodils were dancing near them, but the dance of the daffodils were sweeter, brighter than the dance of the waves. Both the daffodils and the waves were dancing with the gentle breeze, but the daffodils dance more sprightly than the waves. Now we shall discuss the last stanza or fourth stanza. For oft when on my couch I lay in vacant or in pensive mood, they flash upon that inward eye which is the bliss of solitude, and then my heart with pleasure fills and dances with the daffodils. For oft means often, বহুবার অনেক সময়ে। For oft বহুবার when on my couch I lay, ମୁଁ ଯେତେବେଳେ ବେଡରେ ଶୋଇ ପଡ଼େ in vacant or pensive mood, ଫାଙ୍କା ମନରେ କିମ୍ବା ବ୍ୟସ୍ତ ମନରେ ମୁଁ ଯେତେବେଳେ ବେଡ୍ ଉପରେ ଟିକେ ଶୁଏ, try to sleep, ଶୋଇବାକୁ ଚେଷ୍ଟା କରେ, they flash open that inward eye. ଏଠାରେ they refer to daffodils flower. they flash open ହେଉଛି ଉଦ୍ଭାସିତ ହୁଏ,
they flash upon that inward eye, अंतर्निहित चक्षु हृदय बाहरी आसे, which is the bliss of solitude. Bliss of solitude अर्थ होची निर्जनतार आशीर्वाद सही हृदय रे, and then my heart with pleasure fills and dances with the daffodils. एवं तांकर हृदय रे आनंद भरी जाए एवं से daffodils रो सहित नाचंती. Once again I am discussing the last stanza. For often oft अछि मु ताको often बोली पढुची. I am reading often. For often when on my couch I lie in vacant or in pensive mood, they flash upon that inward eye, which is the bliss of solitude, and then my heart with pleasure fills and dances with the daffodils. When the poet lies on his couch, he recalls the whole experience of his joy at the sight of the daffodils. His heart fills with pleasure and he feels like dancing with the daffodils. Whenever the poet is in low spirit, the sight of the daffodils flashes in his mind. जेते बेले कवि फांका मनरे किंबा व्यस्त मनरे थिबे सेते बेले मध्य डेफोडिल्स फूल गुड़िक तांको अंतर्निहित चक्षुरे उद्भासित होउछि, उल्लसित होउछि. Here the poet uses inward eyes. That inward eyes refers to one's mind, that memories stored in it. The poet also uses bliss of solitude. The bliss of solitude signifies a supreme delight that comes out of loneliness. जेते बेले आमे एकुटिया थिबा सेते बेले मने पड़े कौन मने पड़े कविंकर डैफोडिल्स फूलर से दृश्य, से नाचिबार दृश्य, मृदु पवन रे जो डैफोडिल्स फूल नाचुथिले से दृश्यटा तांकर मने पडुछि. ब्लिस मीन्स परफेक्ट हैप्पीनेस, खुशी, heavenly joy, and solitude means the state of being loneliness. एकुटिया जेते एकुटिया कवि थिबे सेते बेले तांकर मने पड़े. In the first stanza, the poet describes highly imaginative himself as a floating piece of cloud. The poet highly imagines himself as a floating piece of cloud. He compares himself with a piece of cloud which roams aimlessly over the hills and vales with the help of a simile. In the poem Daffodils, the poet uses the figure of speech like simile. Here the poet uses I wandered lonely as a cloud. As is a simile. The poet uses simile here. The rhyme scheme, you know, I have already told you, A B C C. This is the rhyme scheme of the poem, and the poet uses simile also in the first stanza. In the last stanza also, the poet's high imagination takes him away from reality. In the last stanza, the poet demonstrates the hard reality of earth, which sometimes takes him at the pensive mood, but the memory of the daffodils removes his sadness and brings happiness to him.
Thank you. Have a nice day and stay home, stay safe.